Hola. Bueno, acá haciendo nuevamente uno de mis videitos como para fortalecer el trabajo que se inicia en las sesiones y dar una ayuda en el trabajo a domicilio eh, de parte de los pacientes. Hoy nos toca el bruxismo, el trabajo de la boca, ¿sí? Entonces vamos a arrancar. Inicialmente lo primero que vamos a hacer es lavarnos las manos, ¿sí? Siempre higienizarlas antes de trabajar. Una vez que tenemos higienizadas las manos, arrancamos, ¿sí? Vamos a arrancar de forma superficial o externa, ¿sí? Arrancamos con uno de los huesos más importantes, un hueso muy importante que es el cigomático, ¿sí? Que es este hueso acá. Bien, vamos a arrancar haciendo unos masajitos circulares en ese hueso, ¿sí? Buscamos ir atrás también. Fíjense que el hueso se siente, va hasta atrás. Ahí lo puedo hacer por arriba del hueso, o sea, en la base. Después me puedo ir más el borde inferior del hueso. Bien, me voy a quedar acá en la parte posterior, ¿sí? Donde se siente un tejido, pero que es duro también, no es hueso, es músculo, ¿sí? Entonces de ahí 2 deditos. Ahí estamos sobre el macetero, ¿sí? Que es el músculo que hace, te diría, más importante de la masticación. Es un músculo súper fuerte. Con la boca cerrada nos podríamos sostener de algo. No sé si alguna vez vieron los del circo. A veces se sostienen con la boca para que nos demos cuenta la fuerza que tiene ese músculo. Bien, ahora vamos a ir por acá abajo. Tenemos la mandíbula, nos metemos un poquito por adentro. Y vamos a masajear un poquito ahí abajo. Bien. Después vamos desde el borde de la pera. Vamos a hacer hacia atrás. Uno más. Bien. 100. Borde externo del ojo, del ángulo externo del ojo. Muy suave en esta zona, porque es una zona súper sensible, así que muy suavecito. Bien. Desde ahí hacemos una presión hasta hacia abajo. Nos vamos a la 100 y hacemos toda una presión abajo. Otra vez más. Bien. Última. Bien. Y ahora pasamos a la parte interna. Si quieren, se vuelven a lavar las manos. Si sienten que la cara está limpia, bueno, no necesitarían hacerlo. Agarramos un dedito, vamos a meter adentro, ¿sí? Ahí hacemos un espacio. La boca la dejamos relajada, ¿sí? La boca cuando está relajada tiende a cerrarse, pero no a apretarse. Entonces, y ahí voy a buscar, ¿sí? Por adentro esta zona. Todo por abajo. Bien. Vamos por el otro lado.
por abajo. Bien, y ahora vamos a recorrer perdón, me va a picar la nariz. El cigomático para adentro. Vamos a ir así o así. ¿Sí? Entonces llegamos al hueso y como que quisiéramos abrir. Voy al fondo, acá, y toco, aprieto, empujo. Al otro lado, al fondo, aprieto. Mm, bien. Vamos a recorrer un poquito toda la boca, ¿sí? Ahí, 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 acá. Mm. Bien. Sacamos el dedito. Tiene una servilleta mejor. Nos agarramos los cachetes. Tiramos. Subimos arriba. Abajo. Adelante. ¿Sí? Como si fuera un pliegue hacia adelante. Abrimos al costado, pliegue adelante. Abrimos al costado, pliegue adelante. Bien, despacito, soltamos. Bien, vamos con la lengua un poquito. Hacemos un recorrido de la lengua. Por toda la boca. Y ya estamos.